Bizlerden evel de dünya bar edi. Tögerek kâinat eber bar edi. Topraqqa yavaştan bas adımıñnı. Bu topraq bizlerge daim yar edi. Aynı sözlerni ulu mütefekkir Umar Hayyam öz rubailerinde tarifley. Bugün Tarih izleri programması Bek Bolatçı köyüne yol ala. Köy Qurman rayonınıñ şarq tarafında yerleşip, qulan çöllerge qavuşa. Salğırnıñ eki yalısınıñ ortasında yerleşip, suvnen orala. Qomşu köyler Erikli, Buzavçı, Qara Asan köyleri sayıla. Merkezge olğan mesafe 20 kilometrni teşkil ete. Eñ yaqın demiryol stantsiyası Qurmanda yerleşe. Köyge avtobuslar da qatnay. Tahminlerge köre, bu köyde evelleri qırımtatar köyü olğan. Tahminlerge köre, bu köy evelleri qırımtatar köyü sayılğan. Çünki bunıñ adı da tasdıqlay. Bu yerniñ sakinleri Qırım Rusiyege qoşulğan soñ Türkiyege icret eteler. Şimdi köyniñ adı ise Novonikolskaya. 2017 senesiniñ malümatına köre, köyde altı soqaqta 161 azbarda beş yüzge yaqın insan yaşay. Bek Bolatçı köyünde kitaphane, şifahane ve tükânlar da çalışa. Avtobuslar qatnap, qomşu köylerge balalarnı alıp keteler. Bu köy aqqında malümatlarğa köre, 1926 senesi köy Canköy rayonına baqıp, 23 azbar olğanı qayd etile. İnsanlarnıñ sayısı ise 42 insanğa yetken. Olar ukrain, rus, alman, belarus, yeudiy olğanlar. Şimdi köyde yüzge yaqın qırımtatar qorantaları yaşay. Köyniñ eñ esli-başlı insanlarından birisi Kevser bitadır. Qaramanımız 1937 senesi Balaqlava rayonınıñ Küçük Ada köyünde dünyağa kele. Yaş qız olaraq cenk künlerini hatırlay. Keldi bir üç-dört adam, çıqıñ dedi. Çıqtıq, kiyindi kim, kiyinmedi kim, üstümizdeki başımızdakından beraber çıqtıq, yüklediler maşinalara. Bir çöp almağanmız. Alıp kettiler bizi, ferma bardı, balaban ferma, bilem, tizemlerniñ yanında. Tizemler odır-budır alğanlar, eki qat üyleri bardı. Bir balaban on metralıq çaynikleri bardı. O da qalğan o ekinci etajda. Bizim bir şeyimiz yoq. Soñ meni yiberdiler o çaynik almaya. Çıqtım o merdivenlerden, çaynigi aldım. Aşağı tüştim, aldılar elimden, attılar avın bilem. Ana ondan kene bir daa yüklep kittiler. Poyezdlaram, vagonlaram bir qat degil, eki qattı av vagonlar. Anda bir kesek adam yatıp, turıp yüreler, yürmeye yer yoq, biz ekinci qattadıq. A bile köşecik dedik. A köşecikte bir teşicik bar eken. A bile bir teşik. A qız adamlar tışarı çıqmaz istedirler de, ayaqyola, mayaqyola, balam endi yörtme aytacam saña. Anam men ebe sekiz yaşında ekenim, al teşikten tuta meni tışarı çıqarıp. A arada vagonlar güdürdiy. Men tüşip kitem, men eteklerimni tuta anam. A urbalarımdan barı bir çekip teşikten ala içeri alım bilem. Biz barıp Sırdaryinskiy oblast, Verhnevalinskiy degen yere tüştik. Nu, yaramay yer degil de, yahşı yerdi. Yani onda tüşken soñ, babam rahmetli oldı çoqtan. Uçotçıq qoydılar çölde, brigadaya pamıqlap, pamıq kartalarına. Anam da aldılar bir povur qoydılar, bir yasla balalarnıñ işte nemesine, zdaniyesine povurlıq yaptı. Qaramanımız Qırımğa asret olıp, Krasnodarğa köçip kele. Qırımğa kirsetkenlerinden soñ, soy-sopları yardımınen bu köyge kele. Bir kampir vardı mında, tanış-biliş. O kampir aldı bize bir ev. Ana, o eve de keldik. Kirdik, alâ daa şu evde oturamız, yahşı. Vapşe köyü begenem, halqımızı da begenem. Ey, uzaqtaqı soyuñdan, dey, qolum qonşuñ, özüñ köyüñ halqı yahşı, dey. Er bir insan qayerde olsa da, ana toprağı ep özüne tarta. Tevide hanım ise öz ve aqayınıñ tuvğan köylerini Vatanğa qaytqanında çoq ziyaret etken. Nu, men arqadaşım Urkusta köyünden. Urkusta köyüne baradıq. Arqadaşım sağ olğanda bir qaç yıl evelleri mına bu körüşüvlere varamız. Bütün cemaatı anda köredik. Küçkalılar da köredik, Urkustalılar da köredik. Er kes bir-birinen körip, oynap, külip, anda aşlar-suvlar pişip, oynap qaytardıq. Elbette, bizim qartlarımız çoq şeylerni öz başlarından keçirdiler. Kene de bu künlerni artta qaldırıp, kelecekke ümüt besleyler. Şimdi Tevide hanımnıñ beş balasından on bir torunı ve altı torunçeleri bardır. Beni de ğamdan, azaptan ileri, Ne günayım var benim? Açılmaycaq göncede gül kibik Balalarım var benim. Balalığımda tügül, mına Özbekistanda çöllerde çalışadıq, pamıqlarda. Biz beş baladıq. Ana, bir kiçkene qız qardaşlarım bardı. Birisi Taşkentke oqumağa yiberdi kolhoz medsestralığa, ekincisini akuşerkalığa yiberdi. No, kolhozımız yahşı erdi. 1932 senesi köyde Bolşevik adlı kolhoz tizile. Köy ise 1935 senesi almanlarnıñ milliy tizilgen Telman rayonıne baqqan. 1944 senesi dekabrniñ on dörtünde Qurmanğa ait olğanı qayd etile. Aynı köyde kolhoznı körgen insanlardan birisi Osman ağadır. Vatandaşımız 1988 senesi köyge kelip, yañıdan öz ayatını başlay. Propiska meselesi biz aman-aman dört ay yurduq. Ev satlıq yoq edi. Soñ uje bir ev çıqtı, aldıq bu evin. Anda evin aldıq, oğlum şimdi yaşay anda. Allaya şükür, işke kirdim. No, ev almağancez işke de almazdılar. Onıñ içün pek qıyın oldı tükân birinci yılları. Bir dört-beş yıl qıyın oldı, poka özümüzde kelgencez, poka degen kibi. Mında qaytqan çoq vatandaşlarımız Özbekistanda olğan vazifelerinden vazgeçip, ana toprağında nasıl iş olsa da çalışmağa tırışqanlar. Nu, men Özbekistandan kelme, men slesar edim zavodqa, naladçik, oborudovaniye degen kibi. Birinci kelgende, birinci alda tarlaya aldılar meni. Kak raz yüzüm bağı saçılırdı. Onı razmetka yapıp, oturttıq yüzümni, 20 gektardan ziyade oturttıq yüzümin o vaqıtte. Soñ uje bilgen soñ men şo slesar olğanım içün soñ aldılar tokqa. Bu arpa, bu işte boğdaylarnı temizlerdik, urluq azırlerdik tarla içün. Men slesar olıp o yerde çalıştım men tokqa. Avşa işler vardı, traktorist, mına toq, başqa iş yoq edi mında o vaqıtte. Osman ağa o vaqıtları köy yerinen yahşı tanış oldı. Şimdi de kolhozda degil de, öz bostanında çalışa. Çam tereklerini urluqlarından bala kibi yıllar devamında asray. Bolşevik otdeleniye, eto, kolhoznıñ otdeleniyası, mında tolko tarla bar edi. İ bir dene tok bar edi, arpa bürtük doğru nemetmeye, temizlemeye degen. Mında qart oldım, 20 yıldan ziyade işledim. Bir 25 yıl işledim men tokqa toko. Degişkenini duymayım. Yollar tikan yahşı oldı. İ evler, halqlar tikan evlerini baqaylar, işte bir qarar evler oldı endi, degen kibi. A bile biz kelgende, Ne aytayım, ayvan yoq edi. Bütün köy içi bir on sığır bar edim, yoq edim. Şimdi halq, bizim halq kelgen soñ endi mal da başladı tutmaya, evlerni de tikan doğrulatmaya başladılar, yahşı evler yapmaya başladılar, remont yapıp degen kibi. Qaramanımıznıñ babası üskütlidir. Ösümliklerge sevgini Osman ağa balalığından aşlap kele. Vatandaşımıznıñ bostanında er bir yeşillikni tapmaq mümkün. Osman ağa kibi köyge qaytqanda bağçalarda çalışqan insan Mümine hanımdır. Almalardı, alma pek güzel almalar vardı, Aydarettir, qırmızılı almalar da vardı, Canattan degen sort vardı, Golden, şırşavıy Golden, böyle gladkiy Golden, pek almalar çoqtı, Simirenko, bağımız pek balabandı, bu köyimiz Sadovoçeskiy, nu, yahşı köydi. Alıp kitediler, balaban furalar kelediler, alıp kitediler, a uje ekinci, vısşiy sortnı kitedi eksportke, a ekinci, üçünci, uje ne sortnı mında holodilnikke qoyadılar. Holodilnikten bizde soñ açtılar konservnıy, Bolşevikti de bizim kolhoz, onda açtılar konservnıy, onda soki, soklar yapadılar, şeyler yapadılar, konservalar çıqaradılar. Çoq şey mında, mında çoq şey östüre ediler başta. Aşlıq da vardı, mısırboğday da öserdi, üç kündür tatlı üç kündür de saçtılar ayvanlarğa. Mında moloçnıy, biz ekinci otdeleniye olsaq, moloçnıy köyü de bar, anda fermadı, ayvanlar anda. Bizler üç kündür östürip, o yana da yibere ediler işte, ayvan baqadılar. Qaramanımız er vaqıt bala torunlarını toplap, fotosuretlerni araştırıp, ailesiniñ tarihını tarif ete. Bizim ana-babalarımıznı Uralğa başta çıqarğanlar. Men bile bilmeyim, no anamnıñ lafından, babamnıñ lafından başta olar Uralğa tüşkenler. Anam qorantası. Babası da, anası, babası injener, yolları yapa eken, a anası dört baladan eken, no öyle olğan, çto Uralda dağ yıqıp, dağnı splav eteler eken, öyle suva tüşken. Soñ pek hastalanıp keçingen. Anam Uraldan öksüz qalğan. Ağası da bar eken, İlyas degen ağası, anama adı Fatma, familiyası da Tonkayeva. Emceleri, şeylerini, bir kimselerini bilmey, o tüşe Uralda, Uralda detdomda eken. Soñ dayısı, anasınıñ qardaşı Uruştan 49 senesi qaytıp kele, qıdıra, özüniñ soy-sopunı tapmay. Soñ Urala kelip tapqan soñ, özüniñ qorantasını köçürip kete Özbekistanğa, Yangiyül degen yerge. O yerde soñ anamı da olar vızov yapıp, özüne usınovlât yapalar, özüne bala etip alalar. Olarnıñ bir oğlu bar eken. Soñ birden de dayım doğula, işte anam olarnen yaşay, ondan aqayğa çıqa. Ekinci cian cenkinden soñ Qırımğa Rusiye ve Ukrainadan kolhozcılarnı ketireler. 1950 seneleri mında bir kere Ukrainadan adamlar köçip keleler. Şimdi köy Qara Asan köyge bağlıdır. Vatandaşlarımız köyge qaytqanda ev aluv meselesi ayrı bir yerde tura. Çünki o vaqıtları ev tapmaq qıyın bir mesele olğan. Mümine hanım. Qorantasınen 91 senesi Bekbolat köyüne kele. Bizlerge ev satmaydılar. Mına aqayım aytqandır belkim, ev satmaydılar, biz onda eki evni satıp, mında bir ev aldıq. Mına bu pereselençeskiy evni alıp, eki ev qurdıq, qoştıq. İşte balalarnı östürdik. Yani üç balanen kelgendik, men 29 yaşındadım. Men çıqarmadım sandıq tübüne, qırmızı diplomım da bar, buhgalter, bizlerni işke almaydılar. Nu, bağda, sadovody, vinogradary, sadda işledik. Ana, şu öyle balalarnen, men o eki nem bar, vospitatel detskogo sada тоже çalışqan fotografiyalarım bar, balalarnen. Mında kelgence men detsadta da çalıştım, buhgalteriya, detskiy sad Özbekistanda, a mında uje bizlerni tolko bağa aldılar. Ondan da pensiyağa çıqtım. Elbette, endi zavodlar olmasa da, insanlar bu yerlerni begenip, arendağa alıp, ösümliklerni östüreler. Şimdiki mında yaşağan halq çoq iş yoq, потому что yaşlar çoqusı şeerde. Olğan yaşlar, yerlerimiz bar, bizlerge pay berdiler, bizlerge, Allaya çoq şükür, şu paylarımız bar, kimisi arenda berdi, no çoqusı bizim halq o arenda payına aşlıq saçalar, nu, kim ne istey, onı saça, çölde. Ana, teplitsanen oğraşalar. Çoqusı teplitsa i ayvan. Şimdi ayvan azaydı, потому что pek küç, piçen, nu, qıyın. Elbette, köy kiçik olsa da, raatlanuv yerleri de bar. Bu Salğır etegi ve ormanlardır. Mında Salğırımız bar, açıq anda dağımız da bar açıq. Balalarnen netemiz, işte, bayramlarda, şeylerde biz anda başta Qıdırlez, Oraza bayramı başta pek birlikti adamlar, qartlar çoqtı, qazan qaynatıp, toplaşıp, qurban çalıp biz unda bayram ete edik. Elbette qartana öz torunlarına çoq şeylerni ögretmege tırışa, adetler de artta qalmay. Özbekistanda da biz dört emcem bir ulitsada oturadıq. Bayram olacaqta olar üstüne ton kiyip netip, saba erte kelediler, Camal, Camal, calpaq, kiygen başına qalpaq, inanmasañ çıq da baq diye netediler bizni. Soñ op-op develer Qarasuvdan keleler. Mümine hanımnıñ ömür yoldaşı Reşat ağa köy mollası olıp, çoq diniy tedbirlerimizni keçire. Qaramanımız köyge kelgende, aynı köy aqqında az olsa da malümat toplay. Bu köy bir ulitsadan başlanğan, Krasnopolskaya degen, kartada da Krasnopolskiy tura, soñundan qoşulğan, işte soñ Novonikolskiy olıp qalğan. Mına köyümizniñ Salğırnıñ öbür tarafına bir ormançığımız bar, onı Şreder osnovat etken, al daa tura işte, mına bayramlarda onda barıp netemiz, Salğır boyuna dülber bir yerçik. Obşejitiyler vardı, klub vardı, er şey var edi. Yahşı edi. Soñ-soñuna Soyuz dağılğan soñ, dünya dağılğan kibi er yer dağılıp gitti işte. Köy qartları er vaqıt toplanıp, çarelerine köre ibadethane aqqında tüşüneler. Kelecekte ğaye amelge aşa. Camimiz yoq. Öyle ettik, böyle ettik, soñ bir bala özüniñ evçigini berdi, endi onı qısmet olsa remont etsek, netsek, netecemiz, başqa çare yoq. Cami yoq bunda. Prosto cuma namazına baramız, bayramlara netemiz, işte endi yaza çıqsaq remont etecemiz. Şimdi yapmağa çaremiz yoq. Bayram namazına kimerde 40 dane de ola, kimerde 45 dane de ola. Bayram namazına ola. Cuma namazına beş, altı, yedi ola, başqa olmay. İstegimiz işte, bir camimiz olsa yahşı olurdı. Поka yoq. Alla qısmet etip, er kes birlik olıp, cumalara kelip, bayramlara kelse, onda yahşı olar edi. Çoq adam kelmey, kelse yahşı olar edi. Reşat ağa bu köyni öz qorantası kibi saya, çünki er bir soqaqta onıñ yaqınları yaşay. Men qaytıp kelgenim yaqında desem olar, on ekinci yıl qaytıp keldim. Mında, mına qardaşlarım bu yerde yaşaydı, içün mında keldik qışta, on ekinci yıl, 2012 yıl. Deportatsiya spravkalarımız vardı, tez-tez nettiler. Eki aynıñ içinde uje yerleştik desek olacaq. Kelmezden ögüne eki-üç kere kelip de ketkendim. Şu qısmet bunda eken, mına abi bir ulitsada ana üç tanemiz, qız qardaşım, mına kiçik qardaşım, özüm. Şükür Allağa, cemaatımız pek yahşı, Alla sağlıqlarını bersin. Mına şimdi özüm keldim, artımdan oğlum köçip keldi. On dördünci yıl azçıq keç qaldı, e. Ana ondan bir parça qıynaldıq, degen kibi. Köy ayatı ayrı bir kâinat sayıla. Köy sakinleri bir-birlerini yahşı tanıylar. Köyde insanlar içün boş vaqıtnı tabiatta keçirmege şaraitler de yaratılğan. Yanımızda salğır bar. Pek boğdasaq bir tayaq alıp salğır boyuna aylanamız. Ya velosipedten aylanamız. Öyle işte künümiz keçe, şükür Allağa. Suvumız yahşı. Mına svet qoydılar. Endi bir-eki yılnıñ içinde gaz da kelse pek yahşı olurdı. Köyde işten qorqmağan insanlar da pek çoq. Vatandaşlarımız quvetine köre türlü sebzelerni yerlerge oturtalar. İ başladıq mına, kep mına bu köyden aldıq ev. İ yavaş-yavaş mına ogorodnen başladıq zanimatsiya yapmağa. Mına şimdi saçamız rediska. Şimdi mına yanvar ayında saçtıq. Birinci yanvardan başladıq saçmağa. Saçtıq rediska. Soñ rediskadan soñ, Alla qısmet etse, pomidor saçacağımızmı, hıyarmı, onı baqarıq, Alla qısmet etse. E, özümiz, men, apaqayım, balalarım, beş tane balam bar, balalarnen saçamız, balaban qızlarımnen saçamız bunı. İstek kerek olmağa, boldı. Samıy glavnıy istek. A tak sırları yoq bunıñ. Nu, internette baqamız, anda-mında sovetı berem. E, duga, mına dugağa qoyamız, yapamız. Qısmet olsa, uje mart ayınlarda olacaq rediska. Sabah açamız, aqşam qapatamız. Suvuqlar olsa, açmaymız. Realizatsiya, adamlar kelip alalar özleri. Maşinalar kele Rossiyadan, Ukrainadan keleler, alalar, keteler. Ukraina olğanda Ukrainadan kele edi, şimdi Rossiyadan kele. Tsentralnıy vodoprovod bar. Mına suv, vodoprovodnen suvaramız. Qaramanımız 2008 senesi Özbekistandan qaytıp, mında yaş qoranta olaraq yañı ayatnı başlay. Şimdi ise dört teplitsada çalışıp, kelecekke ümüt besley. Köyümizde mına yollarnı yapsınlar, gaz, otgaz yapsınlar, gaz yoq bizde, episi qıynala gazsız. Yahşı mına andan-mından pıtaqlarnı cıyıp, peçkalarımıznı yaqamız. Böyle mına gaz yapmaq kerek, yollarnı yapmaq, suvnı yapqanlar mına, Allağa şükür, şükür suvumız bar. Gaz, suv, gaz i yolları yapmaq kerek. Eñ müimi, bu köy sakinleriniñ ruhları er vaqıt yükseklikte. Qartından kiçigine qadar birlikte olıp, çıqqan meseleni çezmege tırışalar. Qısmet olsa, arzuları kerçekleşip, camileri qurulıp, dindaşlarımızğa hızmet eter. Dünyada aqiqatı şartlıdır. Nafile yerde sen elem çekmegil. Razı ol barına, em çoq deme iç. Başına yazılğanı o qadardır, bil. Omar Hayyam.